Ya, bala peninga semua, aku meri selamat betemu baru neh ngagai semua kita kena semampai nganti cherita indu chengkang tu pansut ke aku ba channel Panggau Libau tu. Nyadi, udah kita mendingka tusun ke 20 hari nya wai. Nya bediri kita ngelengka ke hari nya, agi ingat kita. Nyadi ba tusung ke 20 hari nya kitai ngeleka ke penemu sida beji enggau sida serumah enggau ari rumah bukai enggau anak temuai dua iku nya berandau sereta ngatur kemaya hari sida iya deka nurun bekayau nulung menua dua iku nya tadi. Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung tadi nah. Nyadi diatu aku mai kitai nampung jerita tu kujung ke agi. Nyadi kita nya legi duduk jenuh, anai inggar kita au, aku nusi kitai jerita tu. Nemu kita wai, pengudah malam sida beji sebuat serumah panjai entari ke baum ngatur hari deh. Aaa nama deh tinduk meh sida iya sebuat. Bela pulai ke bilik ke diri empu magang. Nyadi Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung tu tinduk ba ruai. Nyadi Kitai tu nyu mulai ke mimit au ngagi maya Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung tu keterubah datai ba rumah beji ari nya deh rumah panjai nya. Agi ingat kita wai nanti ke ngunsut ke minyak wangi ke ngasuh bujang dua iku nya sama perening pangan diri deh. Nya agi ingat kita nya. Nyadi Bujang Nendak enggau Bujang Ngabung tu siku Antara seduai iya bisi alah ayu dalam ati, lalu lebuh pengerindu ngagai indu ke ngena minyak wangi nya. Nyii. Pa deh misa minyak wangi orang indu ai. Wit parai kitai. Aku kai bebula aku enti aku jayau indu ngena minyak wangi ke nya. Enda nemu ka jaku agi aku. Enti tebajik enda ngawa. Anang nganu betul ndai kitai tu au. Um nah ingat deh bunyi nendak tadi dini endur ruai ke endur nyium minyak wangi enggau indu ke teperening ai nya. Dalam ati iya din indu nya taja pemelu temu iya nama tang mua indu nya tak jelan iya amai-amai. Iya sida serumah nya dipeda iya. Amat meh Bini beji ensuna entadi chukup deh pemajik tang kati ku enggau deh nyudah enggau beji deh. Tang indu nyin tadi deh ku ati iya din. Tak nemu dua bajik sida serumah dia. Umbas iya pemajik sigi tau ke bini benung iya tau ke bini nya nya benung lanjau it pia kitai iban ku deh. Nya iya menu benung lanjau ko aaa. Nama deh. Tinduk meh seduai ba ruai ne tadi. Ke dia maya udah chukup jam orang kelia sigi baka nya yau. Dah enti orang dah tinduk magang-magang nyu sunyi nyu nadai unyi ngeretik agi nya baru kami bala lelaki start belabuh ngari diri lalu ka ngayap. Waiit. Apu rindu manah enti meda tu ba TV ku deh. Nyi. Oh beradu meh tudah bejana enda tu tadi tak ni kalah iya medi iya. Udah nya tadi iya lalu bejalai belubah-lubah tang sebedau iya angkat enti tadi iya meda bakih iya bejang ngabung nya tejenak meh tinduk wai. Engka te nya lelak baik ke bedarat sehari-hari nya meh nya. Kuruh enda nemu ku orang matak kayu ai baka lipan ke narit kayu bunyi kuruh iya. Bejalai meh bujang nendak tu tadi kulu kin eh ukai kili kin. Kira ke bisi beberapa takah ari sida beji nan tu jauh endar ga bilik nanti nya deh. Nan tu inggar tudah inya bejalai tadi. Tu nyiak tu tuai nangi ke geregal nya deh ngai ke bunyi tu ke semetak lagi dani orang ninga nya lagi pia ku ati iya. Oh mua sika bejalai ba dalam petang tadi tang enda entu petang endar ga laban bisi tenggau panchar bulan malam nya deh nyadi senaya bulan nya tadi nya ke bisi masuk ke rumah kiya. Nya mai iya ingat ke dini endur ruai indu ke peda iya nya tadi. Datai iya ba rumah orang nya ba mua pintu sida nanti nya deh. Juk ke pintu ai. Sepi tena kunchi ne. Uit! Kada enda ngadang kini rindu nyi sengaja enda ngunchi pintu. Nyi kumbai kita rindu ai enti udah ka. Anang nganu kita ke indu tu aku tu jerita kitai deh. Isa ka kami ke biak tu suba nampit enggau ngayap. Ninga cherita pama meh baka ni kita ngayap suba ni bu. Ni aya. Tetuchum terah aya kambit enggau ngayap suba. Udah nya iya sigi nemu kibung siti ke ba bilik besai nya. Nya jangka iya sigi enggau apai enggau indai indu nya dalam nya. Nyadi iya nya tadi lalu bisi meda tangga niki ke atas sadau kin. Nyin tuju iya. Oh datai ke sadau din, din ne bisi meda siti da agi kibung wai. Enda entu besai. Nya nya mih utai dilawa orang ke nyuluh malam nyi. Udah datai ba apan din orang nyi kita ukai nemu utai. Aku tu ti sebut kita ngayap tu. Nyu geli ati au enti. Kitai tu betunga pangan diri enggau orang tuai deh. Lebuh-lebuh agi ti benung ngirup nya ai nyadi endar. Aku laban sigi terindu ngulam tabah suba. Ninga sida aki-aki sida apai-apai orang ke becherita sebut ngayap deh. Gelik ati au. Bisi keda enti ke madah kita ka timbak apai indu meh nyi ku meh kita bula. Bisi sekeda enti ka palu apai indu meh. Iya ke manchal agi ku madah kita nya beruntuh kibung orang indu kereja ke sida iya. Nyadi datai meh beji eh nya nya beji. Datai meh beji nendak nyeba kibung nya tadi. Iya enda entu lalu ke depan kin orang menua orang sigi tak nemu deh kitai ga nemu pejin nendak tu neh. Yang tadi lalu duduk ba tunga kaki kibung nanti. Emm Enda lama udah nya berunding iya baka ni deka ngerak orang indu tu laban menua sida iya di enggau menua ditu engka te enda sama pia ku iya deh. Tang nyau mua sika berunding nya tadi tang liat iya tadi wai tang silak ka kibung nya peda iya kaki nanti. Keni enggau kaki nya deh. Nyadi deh ngaruk kaki nya. Sehari tumpu indu ne pia iya. Udah nya tadi tegu iya wai kaki orang indu. Iya ke agi sekali negu bedau dani oh bedau ngeleda orang indu sekali tegu orang laki. Nguma endar ka aku. Ngena jual mahal munyi ko aya terkiil. Ong, nya aku bisi sirut aku tu macha kitab cherita. Enggai ka penda renga aku tu ai. Rampit bala kaban enggau begulai. Ukai nya sebaka penyakit bala kaban. Udah nya tadi nyepi nanti ne tadi alu enda angkat, enda dani. Degerak iya tegu ba kaki. Dia iya nguji negu kaki indu nya udu mimit engka tindu nya benung jenak tinduk deh. Tegu iya kaki indu nya wai nanti nya peda tengkasak orang indu. Nyi tadi kaki nya dipeda iya singit sepiak kiba kin. Pengudah tegu iya baru ne tadi kaki nya lalu niki ke atas. Nanda ke nya orang ke empu tubuh udah dani. Nya dinga kita cerita ngayap tu eh aku tu. Ti sebut ke becerita baka tu nombor satu ku rindu ku nusi kita tu au. Rindang kita anang guai minah ke bukai kita ku nemu kita nyerita tu. Oh nama deh orang indu nyepi diri bisi tegu orang kaki belubah wai angkat. Tang orang indu dalam kibung nyi bela ulih meda sapa ke datai malam nya. Amat meh nya bisi panchar lapu lampu kelita deh tang enda nentu nyemetak endar. Iya nya tadi alu enda memunyi laban nanti nganti orang laki nya madah kediri. Udah nya tadi Bujang Nendak nyepi Kaki orang indu dah tarit orang, iya pal tadi alu bisi meda sesenayau orang duduk dalam kibung nya. Eklisia sigi beraba ke indu nya sigi udah dani deh. Iya lalu madah kediri bisi datai malam nya. Ku manah ga basa Bujang Nandak tu neh madah bisi sekeda ke manchal lalu tama kibung kin kena bebasa agi nya. Ukai nya sebaka ga ulah orang ngayap deh. Nyadi, baka tu ku iya wai. Oh wai empu tubuh. Aku tu enggai enda nanya seraya aku udah datai. Kati ke pintu tu. Tau dibuka alai aku tama. Tau ke sekali aku tu tadi mina dasuh di luar berandau pia aja. Nyi, pia ke bejai nendak wai. Oh ninga nya tadi. Panjai tuchum nanti wai. Iya lalu nemu sapa orang ke bempu nyawa nya. Laban siang penatai Bujang Nendak Bujang Ngabung nya iya endang sigi ninga nya nyawa Bujang Nendak. Oh ninga nya nyawa Bujang Nendak wai enda tetangguh rindu wai. Ndai kita ga udah datai kita ga udah sangkai. Iya nama kebuah ku enda ngelalu kita sangkai deh wai. Nemu ai meh kita nang sigi adat kita ke datai kati ka aku enda ngelalu kita deh. Ngai nyadi ga ngelak ka anak temuai duduk di luar dia berandau baka nya aja. Enda manah ga enti kami ke empu bilik tu enda ngelalu penatai kita. Ndai lalu meh wai ngai ka kumbai kita ila kami ke empu rumah enda bebasa kita datai enda nerima nyambut penatai kita. Nyi, pia ko Nanti wai ngelalu ke anak temuai laban iya sigi nemu nya bejen nendak. Nyadi Nanti tu tadi ari pagi ari pagi nyentuk ke malam deh endang sigi udah tebayang bayang iya wai udah angan angan ke bejen nendak nyi. Isa ke beji enda ulih aku. Bejen nendak ga ulih aku pia ku iya nyi bejaku dalam ati. Oh nama deh ninga saut orang indu tak ngemujur nya ka aku ngemanah manah nya ka aku. Orang laki sigi nadai entu beleman. Lalu silak ke kibung orang indu iya petadi lalu ngambi tempat diri lalu duduk betunga enggau indu ai. Orang indu nadai entu merening mua laki dah nensam hari tadi malu kediri. Nyi. Oh nama deh. Berandau meh sida iya wai. Kitai ni nemu randau orang bujang enggau orang dara benung ngayap neh. Berandau meh seduai iya tadi engka nya nanya penatai diri, engka nya nanya ke penama diri kini. Baka nya meh nya tadi au. Nyadi pemuas keduai ke berandau-berandau ne tadi deh nadai meh kitai nemu neh nama pengawa orang neh pia iya. Iya meh udah dini hari bujang nendak lalu deka madah ngagai Nanti. Madah kediri deka mulai kediri laban hari tu nyau udah ka kerebak tawas. Tang, sebedau iya mulai kediri tadi iya bisi besemaya enggau Nanti. Seduai entadi ke bejaku ke berandau endang sigi udah bepegai jari. Nyiit sigi udah sama ka ke pangan diri. Meh nya neh. Au meh. Nuan nyudah ka mulai kediri. Nadai ku enggau. Agi enda lama amat wai belala amai asai ke papas udu ga ari tu ngai enda jampat enda ga pagi. Pia ko Nanti muchau mumut kediri deh lagi belala bayam pemanah mua bujang nendak bujang kering tadi nyelingking kijang bujang burak ngupak umbang. Nyo dinga kita. Emm nadai ko enggau meh wai. Ila aku datai baru napat ke sepan pengkalan babi bindu. Napat ke temuda ke diperimba aku ditu. Pia ko Bujang Nendak ngenggam jari Nanti wai asai ke berat ga ati iya ka ninggal ngelengka ke Nanti deh laban iya nyu nemu Nanti enti nyu bisi ati ke iya. Tambah mega Nanti tu bejik udu dep peda iya. Nyi. Emm anai besemaya wai anak temuai. Enggai ke ati kami indu tu ngarap ngapa lebu andal ke buah bungai enda nyadi lebu asa semaya enggai ke balang melintang asa ngapa. Eee pia ko Nanti lalu nguing ke tisi moh Nanti ke bejaku entadi. Ati iya sigi udah labuh pengerindu wai meda penyigat bujang nendak siang hari tadi nyi. Lapa deh. Au udah ke ngayap nanti, manuk engkukuk nanda ke ngerak bala sida indu angkat berapi pagi. Suba ukai nya bisi alam telipun baka diatu ne pia iya neh. Diatu ja mai bisi alam telipun kena ngerak kitai. Amat ga ba negeri ukai tau betupi ke manuk belakang rumah deh ringat bala sepiak-sepiak betupi ke manuk lagi. Nelah nya belaya ketegal manuk ne pia iya. Pengujung ga sayat manuk nyi nama penyadi. Bejaku ka nupi ngasuh ngerak pagi tu nya sayat. Nyi ketawa aku. Nama agi deh bela angkat meh sida ke indu ngawa berau ba tajau belang bela nyawa meh sida ke indu dara berambu mansang nurun ke pendai mai genuk labu binjai nyawa ai dikena ngirup. Ai sungai agi teritik embun pagi wai chukup ngasuh mata enchelak badu ngantuk, orang indu bela empungas magang wai mandi bekusuk ngena rampu pau. Tudah nanti entudi orang sambil ke mandi sambil tu tuchum kediri wai. Ingat ke bujang nendak kena sigat gamal ke dikaya mata iya tadi bisi ngayap iya kia lalu besemaya deka datai baru ngelawa iya kia. Nyai tuchum rindu wai. Pemuas bala sida ke mandi entadi deh. Nyu betuni pangan diri nyu kena pechik tudah mua nanti entadi. Nyi. Meda ngasai kediri mua pechik serindu ke mandi nya baru iya. Ngeleda ari tegenung wai. Nyu badu tuchum agi iya. Laban iya ke tadi orang enda temu mandi iya nyagi bedau temu mandi deh. Berumban iya mandi. Iya perlu deka begari legi deh laban anak temuai legi tentu pulai ku ati iya din manah iya berumban berapi bepanduk ke lauk ngasuh apai iya legi mai anak temuai dua iku nya makai ba bilik sida iya dia. Pama meh meda anak bujang temuai ku pia ku ati iya. Nyadi Kitai tu kira ke nikal selangkah singkang au sekali nyingkang ke belakang dulu. Bujang enda pengudah iya pulai ngayap nanti tadi iya perlu ngali kediri ngimbai Bujang Ngabung ti benung meluku gali betilam lampit panggal ke panggal kapu begulai enggau daun lang te. Nya ke panggal orang kelia menya ukai nya bisi panggal baka ke diatu te. Enda berasai Iya entadi gali enda lama udah nya Bujang Nendak tadi nyuasai ke bisi kenyap wai betemu enggau Keling. Dia Keling lalu madah ngagai iya munyi tu ku Keling madah ngagai Bujang Nendak. Oh Bujang Nendak. Seduai ngabung legi enda tau laun pulai pengudah seduai makai legi. Lalu pulai duai anang nginan diri seduai ba rumah ditu. Enti apai Nanti ngemai seduai makai madah ke enda ibuh meh laban ngerumban ka pulai. Mun suah deka datai tubuh sepuluh iku ba rumah kita din malam legi. Nya kebuah aku tu madah ke nuan ngai ke nuan nya ngerindang diri legi. Nyadi kita anang enda bejaga-jaga sebedau munsuh datai. Nyadi tu bejan enda batu singka lia diberi ku ngagi nuan. Datai seduai ba rumah legi Baru ai tu nyadi batu. Nyadi, mata lia tu legi tingkil ke nuan lalu tanam ke nuan ba jalai munsuh ke nampak rumah kita, awak ke rumah kita enda peda munsuh. Dani dibujang mimpi di tu, anang laun seduai mulai kediri legi. Pia ko Keling bejaku dalam mimpi enggau nendak enggau Bujang Nendak entadi. Udah madah munyi nya dia Bujang Nendak lalu dani wai. Asai ke belala iya tinduk. Sekali iya te bisi ngasai ke ngenggam utai. Mua sepiak kanan iya, jari sepiak kanan iya tadi. Bujang Nendak lalu ngelentang ke tapa iya meda batu singka lia baka le lia nya gamal wai amat bisi iya. Tang tegenggam meh bai iya dani entadi nya. Buyan nendak lalu berumban angkat lalu nepu iya ba dalam serai batu api iya tauka kandi iya deh. Ninga Bujan nendak angkat, Bujan ngabung palu angkat. Beji tumu dani wai laban ka ngidup ka api ba bedilang kena indai iya bekindu deh. Datai ba ruai, meda anak temuai dua iku nya nyudah dani. Bala babi baru rumah nya beteruik meh minta sengkani nya bala manuk begau magang din. Pu. Tumu seduai dani akan. Pia ku Beji nyapa seduai iya. Ngimbai seduai iya dia. Tumu akan ah. Laban legi kami duai tu kira ke ka tumu berangkat ari tu legi. Enggai laun enggai ke kami duai tu nyau bejalai malam datai derumah din legi. Pia ku saut Beji nendak. Oh, au meh akan. Nadai nyentu beleman udah ngintu diri legi seduai mupuk ga akan. Nadai nyentu bangat lama enda sida kindu nya bebela pengawa utai dapur nya. Pia ku Beji. Ninga seduai ke madah diri empu ka beremban pulai deh. Oh pengudah Beji ngidup ke api ba bedilang Beji perlu duduk enggau seduai nunga seduai dia. Berandau pagi meh sida sebuat seraya nganti orang ke indu ngangau ke makai deh. Kira ke sebatang ruku pia sida sebuat ke udah berandau ba ruai entari nunga bedilang ninga te nyawa rindu ngangau ari bilik. Tama beji tama bai anak temuai nya makai ke bilik kitu. Pia ku indai iya ngangau. Sida tiga pan lalu tama ga ke bilik kin laban utai dipanduk bala indu udah sedia magang deh udah mansau magang. Aa udah tembu makai, Beji lalu ngasuh bini iya Ensuna nungkus bekal enggau ai irup awak ke bisi dempa seduai ba rantau jalai lagi deh. Ensuna sigi tenda beleman iya perlu ngambi daun biru lalu dikebas ke iya sungkit ke iya asi lalu dibungkus ke iya kediri. Nyadi lauk tu tadi tungkus ke iya kediri ga enggai ke begulai enggau asi laban enggai ke bari sekumar rantau jalai deh. Ensuna tadi lalu ngangau ke laki beji ngasuh nepuk bekal seduai ba igit mit seduai ke dibai seduai kemari. Seduai entali pen narai ngerindang diri nya udah bekal enti udah sedia ke udah tepu magang dalam mijit seduai palu menyau mupuk berangkat ka mulai kediri. Lebuh maya seduai pansut ke tanju dia seduai iya meda apai Nanti baka ke bejalai ngelawa seduai kia. Meda anak temuai nya ari jauh sigi udah beradu ka pulai dia apai Nanti pan lalu nyapa seduai ari penyurai. Pulai seduai ujang pia ku iya nyapa. Au aya, nadai entu lama tu berumban tu ngerumban hari enggai ke hari tu malam datai derumah legi. Pia ku Bujang Ngabung nyaut apai Nanti. Au meh, nadai ko enggau meh ujang, ila nemuai baru ga. Pia ku iya bejaku baru. Ih, lapa daya enda nemuai. Enti umur tu panjai bepeda baru meh kitai tu ila. Bayak nyudah nemu jalai tunga kitu. Pia ku Bujang Nendak ga nyilih nyabung bejaku nyaut apai Nanti tadi deh. Ong seduai enti tadi pan lalu nurun tangga lalu nyau duai bejalai nuju jalai ba dalam kampung ke dituju duai iya meh duai mansang kitu kemari. Nya kau ati apai nanti asa bendar wai meda anak temuai tak beguai pulai baka ke diburung. Ko jaku ati iya ka ngerandau sereta mai anak temuai nya makai pagi nya lalu deka nanya ke anak temuai nya ka ke enda nyadi menantu anak iya. Nyi nyu nemu nanya ke orang ke menantu ka aku meda suba enggai ke beji deh. Nyi lapa deh nepi ai weh. Oh bujang nendak enggau ngabung pan berumban. Bejalai dua tadi enda berasai duai bejalai sekali peda hari nyudah nampung di langit din mata mata panas agi udah ngebung ba atas tuchuk langit din. Nanda ke hari udah tengah hari duai pan nyau berasai lapar. Ngetu meh seduai ngiga alai ke manah. Udah nya tadi seduai perlu bebela kediri ngintu ngintu diri merarau ke ti iban makai bekal ke udah ditungkus bini beji tadi deh. Udah temu makai seduai perlu bejalai baru. Enda lama udah nya, seduai pan lalu datai ba rumah sida iya. Oh, nenda lalu berumban ningkil ke anak batu singka lia ke ba tinting rumah sida iya nya. Sebedau iya ke rumah kin, dia iya ninggal ningkil nya dulu. Lalu tanam iya ba dia laban munsuh deka datai malam nya legi nuju dengah jalai ke dituju sida iya nya. Udah iya ke nanam nya tadi, iya perlu mulai kediri ngagai rumah kin. Oh nama deh baka selama meh. Udah nya tadi hari penyau belabuh malam mata panas pen udah nadai dipeda agi. Bala nembiak, orang tuai semua jenuh magang wai nukung ba bilik nadai baka bunyi magang nadai mengkeretik magang bela ruai laban nyu tumu tinduk sida malam nya laban nama laban takut ke munsuh enggai ke munsuh datai nyerang rumah sida iya. Aaa iya meh tengah malam Bujang Nendak mai Bujang Ngabung nitih ke iya. Aram punggal nitih ke aku nuan. Pia ku iya madah agi Bujang Ngabung laban bilik Bujang Ngabung tu sepiak sida iya aja deh. Neh, kini tu abai tengah malam tu. Kati ke dina ngira pansut tengah malam tu munsuh kini datai legi ukai sapa ke nyaga rumah deh. Pia ku Bujang Ngabung. Eii, nemu aku. Anang nu irau ke nya aram enggau ku aja. Baik ilang nuan. Pia ko Bujang Nendak. Bujang Ngabung laban ninga Bujang Nendak madah munyi nya. Iya sigi nadai entu mayuh leman endar. Ada enda japai iya ilang lalu japai iya mega terabai. Iya entadi lalu nitihka Bujang Nendak nurun ke tanah kin. Datai seduai iya ba pun pejalai endur Bujang Nendak nanam batu singka lia entadi deh. Dua iya lalu belalai enda jauh ari nya. Bisi siti pun kayu nya deh dia seduai belalai. Anang ingar tua. Legi di meda. Nama tebai aku peda dei. Baru dek nemu lagi nama kebuah aku mai dek kitu. Pia ko Bujang Nendak nelai Bujang Ngabung tadi tu. Bujang Ngabung enda engkeretik enda memunyi. Iya entadi bisi enda nyamai ati. Ninga Bujang Nendak madah ke munyi nya. Anang-anang munsuh pia ku ati iya. Oh enda lama udah nya dinga wai serap kaki orang datai. Duai lalu ngadang diri belalai agi duai angai ke orang nya meda duai iya lagi. Bekau panchar api orang nya wai nyu terang datai ngelawa simpang rumah sida iya kia. Orang bunyi chapuh api mega terang serap kaki orang nya mega balat nar. Bujang nendak enggau bujang ngabung kilung agi wai. Nyeng keni ke nyebut kilung, keni ke nyebut nya eh aaa engkilun aaa engkilun belalai ke munsuh deh. Sekali orang nya tadi dipeda seduai iya tang ngetu ba tunga simpan rumah sida iya. Udah nya bisi orang bejaku dinga seduai iya. Nama amat rumah munsuh tu? Nama nadai dipeda deh senaya rumah sida iya tu. Kada ke betul bai kita tu. Pia ku bunyi jaku orang nya tadi. Au udah nya bisi ga orang bukai nyaut jaku ne tadi. Amai ah empai lama kitu kami ngiga dengah sigi tu jalai iya ni nemu salah. Pia ku sida iya besu saut dia tadi. Seduai iya ke benung nengkila ke bala munsuh nya endang sigi nadai engkeretik. Tang seduai iya nemu nya munsuh laban ninga randau orang nya tak lain. Sekali, benung bala munsuh nya tak betalat-betalat ke ni jalai ni tunga te nya kiya deh. Siku ari munsuh entadi Limpang kemi. Nya ga ulah iya tadi. Orang tadi agi betalat ke ni jalai rumah sida beja nendak. Siku entadi limpang kemi tunga ke sepiak kanan. Nyadi ke sepiak kanan tadi iya terlalu ngelawa siti pun kayu ai. Tak dia iya manchar kemi iya. Nemu kita. Ba pun kayu nya bujang nendak enggau bujang ngabung belalai tadi. Nya iya bulih. Ii deh sapai iya. Nyadi munsuh kemi ne tadi laban kemai api wai terang bendar utai peda iya ba dia. Tenda mukai-mukai munsuh nya tak bisi meda utai baruh ari pun kayu ne tadi. Nya. Nama ti peda munsuh nya deh. Nyadi bala peninga aku madah kita. Naka tu aku keleka ke jerita kitai au. Anang guai betanya tanya ila meh kitai deka nemu baka ni ke tusun 22 iya ila au. Nyi nya maya kitai benung rindu ninga meh nya ngeleka ke nya. Pia kitai muchau jera kita aku baka nya menusi kita enda berasai nyi nyudah setengah jam aku nusi kita. Nya aus aku tu ah. Dah ke beda makai tu ti bisi bini enda ngawa bisi ke berapi ne pia iya. Hit. Um nyadi anang ningat au hari berapa ne hari empat tu au hari empat tu aku mansut ke tampung tusun 22 bekeni ke jerita sida iya tu ila. Sekali ke munsuh nya tepeda ke seduai belalai bepun kayu tau ke sekali ke duai iya enda chamang-chamang Lalu merekuh lalu munuh munsuh nya laban iya kediri aja. Nya. Baka ni ke nya deh. Oh ila meh au. Bah nya aja ari aku nya Bujang Pegari admin channel Panggau Libau. Anang ninga support channel tu. Keep support this channel laban kitai deka nagit sebedau taun 2019 tu ambis Kitai deka ngulihka 30,000 subscriber. Mesti ulih. Nya cabaran aku au. Patut anak Iban enda ulih. Kah anak Iban tu neka penyanyi nyigat diatu no. Bini meh ke bedau nya lapa deh. Bah nya aja ari aku nya Bujang Pegari sigat semat selalu. Bye bye.